Ég var að leita mikið af námi sem passaði með fótboltanum. Ég spila sem atvinnumaður í knattspyrnu. Fótboltinn svolítið óútreiknanlegur og þú ert ekki með sömu dagskrá milli vikna eða mánaða eða eitthvað. Þannig að það hjálpar ótrúlega mikið að hafa eitthvað sem þú getur svolítið stjórna sjálfur, bæði hversu mikið námið þú ert að taka hverju sinni og líka þú veist hvenær þú ert að sinna því. Við æfum á mótnana þannig ég hlusta mikið á fyrirlestra á seinnipartinn eða á kvöldin og vinn oft í verkefnunum á kvöldin. En svo að samanskapi oft kannski leikir á kvöldin og á þeim dögum þá ég kannski að læra fyrirpart dags. Þannig það rosa þægilegt að geta breytt í svolítið eftir hvernig dagskráin hjá manni. Það gríðarlega vaxandi í dag þessi verkefnastjórnun innan margra geira og það gefur mér svolítið marga möguleika. Draumurinn að geta unnið einhvað tengt fótboltanum en samt með þessa kannski verkefnastjórnun inn í líka þar sem að maður getur verið í einhverjum verkefnum sem tengjast íþróttinni og geta þannig svona samtvinnað áhugamálin svolítið. Og maður mikið að heyra fólki allan heim með þetta nám að baki og vinna innan íþróttafélaganna. Íþróttnir að verða stærri og stærri og þá alltaf meiri af möguleikum og ég held að það sé eitthvað sem ótrúlega spennandi fyrir einhvern eins og mig. Ég persónulega hef alltaf fundist gott að vera með eitthvað svolítið plan B og í rauninni maður veit að íþróttnir endast ekkit að eilífu, maður getur ekki verið að spila að eilífu. Þannig að mér finnst rosalega gott að vita því að maður hafi nám og baki hafi eitthvað annað til þess að falla á ef að íþróttnar gangi ekki upp. Þannig mér finnst mjög mikilvægt að mennta sig ef maður getur með íþróttinni til þess að svona undirbúa framtíðan eftir ferilinn.